pab ib ob leeg noj. Ua li ntawd mas Npawg Koob, ua tsaug na. Tsis ua cas, phooj ywg nyob ces kuv tsis pab. Npawg Koob, hnub no koj mus ua si sab nraud puas lom zem thiab? Kuj los thiab mas. Los? Puas muaj hluas nkauj thiab mas? Hluas nkauj mas muaj thiab, tab tsis xav tham li. Tsis muaj tus ntxim tus siab yom. Kav liam mas, hauv peb tsev kawm no twb muaj coob coob thiab ces lwm hnub mam sib nrhiav dua yom. Npawg Koob, kuv twb rau dej tau ces noj wb noj na. Tau tiag, kuv tiv tab tawm sab nraud yuav tau ib thau cawv no los wb muab me me ib saj puas qab thiab. Li ntawd, kav liam mas twb tsis muaj nyiaj cas koj tsis cia li koj tseem yuav dej yuav cawv los wb haus thiab Npawg Koob. Tsis tau, ua tsaug li. Npawg Koob ces ua tsaug na Npawg Koob na, ua tsaug koj li cas na. Tsis tau, ua tsaug li, muaj zog na. Muaj zog na. Ub, Npawg Koob, koj cov cawv no qab tiag tiag. Kuv qab thiab, cov no mas kuv kim nyiaj thiab. Ua tsaug rau qhov koj tseem yuav los pub rau wb haus thiab na. Tsis tau, tso noj. Ces wb ke haus ke noj rau na. Koob haus. Haus. Noj no Npawg Koob. Noj. Pem tus ko, wb haus tas kom meej cov no wb mam so na. Ua li mas Npawg Koob, ua li koj hais mas ntev niaj ntau xyoo tas no wb mam tau haus thiab. Ntau ntau hnub ntau hli tas no ces koj mam yuav los ces wb haus kom meej wb mam li so mas. Npawg Koob, sim neej no zoo siab tau los paub ib tug npawg muaj lub siab zoo ib yam koj. Txawm tias kuv lub neej txom nyem tsis muaj dab tsi los koj ua npawg koj pab thiab, muaj dab tsi los koj pab kuv, kuv ua tsaug ntau ntau thiab koj lub txiaj lub ntsig kuv yuav nco ntsoov mus kom tag kuv tiam neej na es kuv ua koj tsaug ntau ntau npawg Koob na. Es kuv haus qhov no nrog koj, txawm tias yog koj li cawv los kuv haus nrog koj, kuv hais no rau koj na, wb ua phooj ywg zoo mus, txawm tias lub neej yav pem suab txawm muaj kev nyuaj siab ntsim plawv npaum li cas los wb yuav tsum dhia kom dhau na npawg Koob na. Wb haus qhov no kom meej kiag, wb ua phooj ywg txhob muaj hnub wb sib tso tseg na, kuv tso tsis tau koj, koj tseg tsis tau kuv npawg Koob na. Meej kiag npawg Koob na. Ua tsaug npawg Koob na. Zoo siab hais tias no muaj koj ua phooj ywg na npawg Koob na. Kuv los ib yam thiab, tuaj no tuaj paub koj thiab. Ua li ntawd. Npawg Tub Kob tuaj haus. Tsawv tag. Npawg Koob tag ces wb so, tag kis tej no cia no tag kis wb mam ntsais dua, tag ces wb so na. Tag ces so. Ces kuv so ntej koj na. So.